Oh! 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 E alora, Heidi, cen que si passa? Sies vestida de caud esto matin? Es perque aspère la mieu tanta. Oh, ten, bonjorn, Monsieur Tomàs, que surpresa! Bonjorn, ma dont anatz de bòna ora coma aquò? Anem fin a Dörfli. E vos, dont anatz? Oh, me'n vau fin a Maienfeld. Oh, podèm aprofitar de la vòstra veitura? Segur que! Ten, Heidi, mete aqueu mandiu. Oh! Aurai tròp caud. Bessai, ma serà mai aisat per lo portar. Alora, amb aquò, Heidi se'n va viure a l'Ostau de l'Aupe. Vòles dire que la menatz en montanha per la confidar au sieu paigran? Ben, sabi ben que lo regreti, ma ai pas la chausida. Ai trovat una bòna plaça, ma es impossible de gardar Heidi mé ieu. Ah! Heidi es una pichina orfanèla despí de l'atge d'un an. Meme se es la sieu tanta que n'a la carga despí qu'es pichona pichona, son subretot de forestiers que s'ocupan d'ela la mai grana part dau temps. Oh, oh! Heidi! Heidi! Ma cen que fas? Vene o ti laisse aquí! Es aquí que vi laissi. Mercí tot plen. Heidi, Mossur Tomàs se'n va. A si reveire, Mossur Tomàs. A si reveire, lo bòn Dieu sigue mé tu, Heidi. Paura pichona, totjorn camalada d'un luec en un autre pòste, es pas una vida, aquò. Hi! Allez, mai vito, Heidi, mai vito! Basta de t'estirassar, Heidi. Despacha-ti! Allez, Heidi, vito! Oh, Heidi, siás cuecha? Ai caud. Allez, encara un pichin esfòrç. Regarja, es Dörfli, es lo vilatge dont siás naissuda. Lo vilatge dont siáu naissuda? E voei. Audes, es la campana de la glèia. Allez, vene vito, Heidi. Ma es dentri alora! E voei, bonjorn! Pòs entrar una minuta? Excusa, ai pas lo temps, arrevendrai. Oh, que surpresa, es dentri! E voei, fa longtemps que si siam pas visti. Travalhas en una estacion termala, pareisse. Ti plas? Es un travalh que m'a tot plen plasut. E di-mi, cu es aquel enfant? Es la tua filha? Ma non, es Heidi. Heidi? Voei, la filha d'Adelaïda, ma sòrre màger. Bonjorn, Deit. Bonjorn. E dont vas? Ti rendes còmpte, es Heidi, la filha d'Adelaïda. Pròpi, es ela, Heidi. Coma es venguda bèla! Ti renderies au cimetèri? Non, non, vau dau barba de l'Aupe, mé la pichona. Dau barba de l'Aupe? Cen que ti pilha de menar aquel enfant d'amont, siás fòla? E ben, vaquí, coma ai trovat de travalh a Francfòrt, ai decidat de li demandar de gardar la pichona. Cinc, ocho, oh, oh, oh. Mi faire tant paur. Oh, Deit, siás pas serioa? Si, segur. Non, ma ti ries, es ben lo darnier luec dont laissar un pichon. Ven, Deit, au mitan de la montanha, mé lo barba de l'Aupe. Ma cen que pensa, fa paur mé la sieu barba, aqueu vielh fòle. As ben rason. Ei, Deit! Excusa, ma devèm faire vito. Un enfant tan bèla, es pròpi triste. Ai, mi demandi se Deit es pròpi serioa. Ma es de folia! E perqué, sabes ben que son paigrand, lo barba de l'Aupe? Ai, se encara èra coma tot lo monde, diriáu pas, eh, ma. Quora es que si ve a la glèia? E l'ivèrn, l'as ja vist calar d'en montanha? Cen que podèm dire es que fa pas bòn de lo rescontrar, quora una filha lo ve au mitan de la montanha, si mete a córrer vito, vito, eh? Bòn Diu, ma es un diau! E aüra, coma saupre se es lo sieu nas que cola o se suda? Regargem-mi un pauc. Deit, ma es Deit! La paura pichona, escota, mete-ti a la sieu plaça. Oh, e pi sas, voudrà pas la gardar. Es pas fach exprès, Adé. Blanqueta! Blanqueta! Aquela cabreta si sona Blanqueta? Ah? Es tu aquela bèstia? Non. Ah! Ajuda! Ah! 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 Ai, ren. Espèra-mi! Son toti tuats aqueli cabretas. Mas non, vòs rire? Ò, dei, lo conoisses lo sieu passat en aqueu òme. Remembre-ti cen qu'a fach en lo temps. Lo sabi, mas lo passat es lo passat. Mas dont es Heidi? Te, regarja, es ailà, laissa lo pichin pastre es aquí per s'ocupar d'ela. Es ben pro grana per si desbrolhar soleta. E pi li cauas s'arrangeràn tra ela e son paigran. Denembres qu'es de Barba de l'Aupe que parles, sas qu'es pas un ange, sas tanben coma ieu que pareisse qu'a amassat quauqu'un quora èra jove. Espera-mi! Iu! Mi sòni Heidi! Mi sòni Heidi, ti diu! Siáu Heidi e ti, coma ti sònes? Ieu mi diu Pèire. Me'n vau estar damont a la montanha. E a la montanha? Ai, vau dau mieu paigran. Hein? Vòs dire a la maion de Barba de l'Aupe? Ò, Barba de l'Aupe? Es coma aquò que lu gents dau país lo sònon. Es un dròlle de nom, aquò. Ti fa rire? As pas paur? Paur perqué? Perqué? Laissa. E tu, di-mi, dont menes li tieu cabras? Tote damont, en li pasturas. Ah bon, perqué? Perque l'èrba es tot plen bòna per eli. Nom de chance. Regarja, aquela es la mieua. Alora ja es dau tieu? Ai, es aquò. Ò, siáu en retard, mi van rusar. Vene vito. Meme se es tot plen jove, Pèire es vengut pastre per remplaçar lo sieu paire qu'es mòrt. Cada jorn de l'estiu, li cabras son gardadi da Pèire. Una grana responsabilitat per un solet pichon. E vaquí, es aquí que devi ti laissar, Deit. Ma pensa ben a tot cen que veni de ti dire. Allez, a si reveire. Tata! Ò! Mi vòs ben dire cen qu'as fach? Regarja-ti un pauc. Ve coma tu siás messa, vai mi ramassar aquò. Non, es tròp caud, ne'n vòli pas. Cen que mi dies? Ti cau remetre lo tieu vestit aüra. Pèire, pichin pastre, sigues brave, vai li cercar tu. Ieu? Ma vau èstre retardi. Tè, se li vas, serà en tu. E, a ieu, es ver! Se vas ramassar lu vèstits. Li vau! Espèra! Non, tu estàs aquí. Iep. Vaquí. E, as fach vito! Es bòn, l'avèm la maion de paigrand. Bonjorn, paigrand. Paigrand, siáu ieu, ai dit. Tè, ma cen qu'es que veu aquí? Bonjorn, barba. Vi meni la vòstra felena, Heidi. Non ve remembratz d'ela? Lo darnier còup que l'avètz vista èra encara un tot pichin bambin. Òu, Pèire! Siás ben tardier esto matin! Arrèsta-te de pachoniar e mena-mi aquelas cabras en pastura! E lei mivas parier! Espèra! Heidi, stai aquí, mau tiu paigrand. Di-mi un pauc, Deta. Mi plaseriá ben saupre cen que vòs faire aüra que m'as menat la pichona. L'avèm menada perque la vi vòli laissar. Mancava plus qu'aquò. Barba, sabètz pròpi ben que fa ja 4 ans que mi devi ocupar de Heidi. Pensi qu'aüra es au vòstre torn de la vi pilhar. Va ben, capisso. E s'aquela pichona es malerosa, se te demanda, cen que li pòdo contar ieu, ai ren l'abituda. Carcula-te un pauc, una mainau tan pichona. Troberètz ben quauquarren. Per tu es aisat de dire aquò. Aisat a dire! Escota-mi un pauc. Quora que la pichona èra encara bambineta e qu'avii ja pron de travalh a maion a m'ocupar de mamà e de ieu, degun es vengut lo mi dire a ieu cen que caliá faire. Aüra ai trovat un bòn travalh e devi faire Sant Miquèu. A ren que vos coma familha, pensatz-li, Heidi es la filha dau vòstre enfant, la vòstra felena. Tant totun, se la volètz pas gardar, fètz-ne'n cen que volètz. Ma aüra serà de la vòstra fauta se li arriba quauquarren. Ma n'avètz bessai ren a faire, eh? Basta! N'i a pron! Va ben, aüra despareisse, mi sentes? Zo! E que non te vega jamai plus aquí! La mieu pichineta Heidi, vau partir, es aquí que vas restar aüra. A si reveire, Heidi. A si reveire, tata! Alora, pichona, di-me un pauc cen que vòs faire aüra.